Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Табышъёс 76,5 миллиард манет, уже кутон люкет 76 миллиард 700 миллион манет. Таӵе лыдпусъёсын юнматэмын элькунлэн вуоно арлы коньдэтэз сярысь кат. Туннэ ик Кун Кенешын адресной нимаськись юрттэт сётон сярысь катэ воштонъёс пыртэмын. Солы луыса мерлыко услугаослэн лыдзы 25-ысен 68-озь йылӥз. Нош Дэбес ёросысь Зар-Медло школа выль крезьгуро инструментъёсын узырмиз. Со волонтёръёслы сӥзем огъя Россия вожвылъяськонын вормем грантлы луыса басьтэмын. Элькунлэн тӧроез малпанъёсты быдэстӥсь кыз Россия акцилы кутскон сётӥз. Чакламъёсъя, туэ шаерысь 600 нылпиослэн но арлыдоослэн Выль ар малпанъёссы быдэсмозы. Тылпулэсь утиськон амалъёсты кужмоятыны косӥз Элькун тӧро туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Герӟаськемын со матэктӥсь Выль ар праздникъёсын но, валамон, Башкириысь пансионатын луэм шуэрес учырен. Александр Бречалов элькун кивалтэтлэн тӧроезлы Ярослав Семёновлы косӥз паськытатэм кенешон ортчытыны. Нимысьтыз саклык висъяны куриз мерлыко юрттэт сётон, дышетон, тазалыкез утён учреждениослы. Туннэ ик сессиын эскерем валтӥсь ужпумъёс коньдэтэн герӟаськемын. Депутатъёс элькунлэн вуоно арлы бюджетэз сярысь катэз юнматӥзы. Коньдонэн пусьтыр уз луы, но оскон вань, ар ӵоже со йылоз шуыса. Светлана Пикулева азьланьтоз. Табышъёс 76,5 миллиард манет, уже кутоно 76 миллиард 700 миллион манетэз. Сыӵе валтӥсь лыдпусъёсын юнматэмын вуоно арлы коньдэт. Соку ик верано, та арлы бюджет ог миллиард манетлы бадӟыменгес кутскемын вал. Озьыен, кайта уксёен эшшо но секытгес луоз. Мукет ласянь, нырысетӥ лыдӟем бере ини вуоно бюджет 10,5 миллиард манетлы йылӥз. Юрттэт вуиз федерал коньдэтысь. Оскон вань, ар ӵоже со ватсаськоз на шуыса. Чакласьком, что ар куспын ещё ужалом и, шуом, министерствоосын, именно правительствоен Российской Федерациен, и учком татын возможностьёс, кыӵе луоз на ещё дополнительно уксёез ватсаны бюджетэ. Но али вань направлениос отын предусмотреть каремын, туннэ ми кутӥмы ещё поправкаос, кытын и здравоохранениез но поддержать каримы, и образованиез но, и культураез но, и сельское хозяйствоез но. Вуоно ар шаерамы гуртлэн ареныз ялэмын. Соин ик та удыслы юрттэтэз уката но кужмоятыны чакламын. Экономикаез сяна, азинтоно гуртысь инфраструктураез, сӥзёнъёссэ вераз элькунлэн тӧроез. Александр Владимировичлы мон нимысьтыз тау кари, особенно Быги деревняе выль сюрес лэсьтӥськиз. Малпаськом, вуоно аре Ляльшур деревняын тоже лэсьтӥськоз, наверно, со Як-Бодья — Шаркан участок али но ӧвӧл на лэсьтэмын. Конечно, сюресъёсты лэсьтоно, вераськонэз но ӧвӧл, туж бадӟым малпанъёс усё, оскыто, что газификация кутске, кудъёсыз милям вань ини газъёс но, везде ӧвӧл на. Гуртысь но, шаерысьтымы но огъя улонэз умоятыны юрттозы выль ӵектосъёс, соосты быдэсъяны инвестициос. Туннэ депутатъёс элькун кивалтэтлэн тӧроезлы та ужпумъёсъя воштӥсез юнматӥзы. Лушкем куара сётон пыр нырысетӥ вице-премьере пуктэмын Константин Сунцов. Нош спорт но егитъёсын ужан удысъёсты азинтон понна Кун Кенешын табере нимысьтыз ялан ужась комиссия кыл кутоз. Выль ӧриен кивалтоз тодмо биатлонист Иван Черезов. Тодады вайытом, туэ куарусён толэзе со Кун Кенеше депутатэ быръиськиз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ ик Кун Кенешын адресной нимаськись юрттэт сётон сярысь катэ воштонъёс пыртэмын вал. Солы луыса кулэяськисьёслы ӵектоно мерлыко услугаослэн лыдзы 25-ысен 68-озь йылӥз. Кыӵе со юрттэт луоз но кызьы воштӥськоз арлыдоослэн но ӧлексоослэн улонзы? Тётя Тоня, чотке-а? Ой. Мон тыныд тани эмъюм вайи. Эмъяськы-а? Людмила Кленова мерлыко юрттэт сётонъя центрысь ӧнерчи Антонина Ильинична доры арняяз кык пол вуэ. Оген но возьмасько. Общение даже таки тоже это самое. Кочышен вераськисько но, мар-а, кочыш мар ке но мыным номыр но ответ уг сёты. Тӥни марымен, фотокарточкаеным, внукеным мон вераськисько, внучкаеным. Тоже ничего не отвечает, номыр но уг вера со мыным. Песянайлы 75 арес ни вал, ужын со огназ, пиез Ижкарын улэ. Мерлыко юрттэт сётонъя центр сярысь кизэ чиктэм бӧрсьы тодӥз, соку солы ӵектӥзы отысь ӧнерчиос доры юрттэт курыса вазиськыны. Но бӧрысь, бурмем бераз но, та юрттэтлэсь, со понна коньдон тыроно ке но, ӧз куштӥськы. Толэзьлы быдэ песянай пенсиысьтыз 460 манет висъя. Хоть вераським шуэ. Адӟиським но, вераським но, а то там промежуток После четверга-то до вторника бадӟымгес но, мӧзмем кадь но луиськом. Ну, мар карыны косэ, или нянь басьтӥськом, мар ке, эмъюм басьтӥськом, тазьы тани. Мунчое вуыны поттӥськом, выжмиськом, самое главное, тани выжмиськом. Мерлыко юрттэт сётӥсь центрысь котькудӥз сямен ӧнерчи тямыс адями доры вуттӥське. Одӥгъёсыз доры кык пол арняяз вуо, мукетъёсыз доры куинь пол но. Ваньмыз со кутэм огкылын пусъемын. Али мерлыко юрттэт сётонъя центрын 25 пумо юрттэт чектыны быгато. Ваё сиён-юон, аптекаысь эмъюм тани тӥ со ваё, выжъёссэс мисько, вань пу пыртась кинлы куэ, кинлы ву вайыны куэ, кинлы за коммунальные услуги тӥ со тыроно луэ, а в основном тани тӥ со куро ещё, чтобы добавочно, мед луоз на ещё услугаос, потому что уг тырмо по перечню. Тани прогулкаос, тани соослы тоже куэ, тани пенсионеръёс огназы кытын ке но даже потыны уг быгато, йывалег или мар тани, шуом, сюрес туж нёпо луэ, именно соцработник юрттӥсь куэ, шуо. Эш так ке но, пе, мед милемын марым карыса ветлысал сьӧрамы. Услугаослэсь лыдзэс кык поллы будэтыны малпало мерлыко юрттэт сётонъя элькун министерствоын. Нимысьтыз катэ воштонъёс пыртыны курыса ведомство вазиськиз ни Кун Кенеше. Сегодня хотим привести в соответствие к единому стандарту работу всех центров социального обслуживания населения и добавить здесь работу с инвалидами, работу с детьми-инвалидами. Конечно, качество предоставляемых услуг будет совершенно иным. Это и прогулка, это и помощь в питании, это и уборка одновременно. И самое главное, я говорю всё время о развитии человека, это возможность пообщаться, проговорить, развитие моторики, для того, чтобы мозг человека как можно дольше оставался в хорошем, активном состоянии. Таӵе воштӥськонъёс кунысь кӧня ке улосъёсын пилот ӵектос чотын кутскемын ни. Со кема дыр ӵоже юрттэт сётон нимаське. Та амалъя вуоно арысен ни уж нуиськоз дорамы но, Эгра но Можга ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя центръёсын но интернат юртъёсын. Нош кык ар ортчыса быдэс элькунын. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». «Тазалык» йӧскалык ӵектос улсын Удмуртиын азьланьтӥсько ФАП-ъёсты ӝуктон ужъёс. Ваньмыз сямен соос туала выльем тӥрлыкъёсын тырмытэмын луозы. Чидатэк сое витё ини Алнаш ёросысь Байтерек муниципал кылдытэтын улӥсьёс. Та дырозь ужась эмъюртъёс куронъёслы уг тупало ни вал. Кыкез бадӟымесь гуртъёсмы, Вуж Ӟунья гурт но и Актэмыр гурт, самый бадӟымесь гуртъёс милям со поселениосамы. И соин ик улӥсез но, нылпиос но трос отын, пересьёс но трос, кудъёслы юрттэт кулэ. Соин ик малпаськом, со туж бадӟым луоз соослы шумпотон. Та дырозь вал-а, ӧй вал-а, шуиды, ФАП? ФАП-мы вал, но соос туж вужесь вал ини. И то Вуж Ӟунья гуртамын отын ик клуб но, отын ик ФАП но, отын ик библиотека но, ваньмыз озьы тӥни интыямын вал. Ӧлексы луэм мурт куриськон гожтэтэк пенсия басьтыны мед быгатоз. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Думаысь Удмуртилэсь депутат Андрей Исаев. Катчектос дась ни, со кылдытэмын ужъя Россия министерствоен ӵош. Ӧлексыосъя люкетэн ӵош отын пусъемын пенси борды коньдонэн ватсанъёсты басьтон радлык но. Али чаклам доплатаос адямилы мед вуозы шуыса, нимысьтыз куриськон гожтыны кулэ. Но Андрей Исаев пусъе: ватсаса сётӥськись уксёлы нокин уг пумитъяськы, озьы бере, заявление гожтонлэн кулэез ӧвӧл. Сюрслэсь уно улосчиосмы выль ӧнер басьтӥзы WorldSkills дышетон центръёсын. Пандемия вакытэ таӵе ватсаса ужан удыслы дышетскон тужгес но зол кулэлыксэ возьматӥз. Туэ уноезлы студентъёслы дистанционной амалэн дышетсконо луиз, соин ик тросэз ӧнер удысъёсазы но эскерон практика ӧз ортче. Таӵе югдурез WorldSkills программа студентъёслы тодон-валанзэс муромытыны луонлык сётӥз. Мылкыд карисьёс ватсаса выль ӧнерлы но дышетскизы. Пусйыны кулэ, WorldSkills ӵектос юрттӥз ужан интыысьтыз мозмытэм яке пандемия дыръя ужинты утчасьёслы но. Удмуртиын программая улосчиосмы 26 тужгес но кулэ луись удысъёслы дышетскизы. Соос пӧлын автомеханик, мобильной телефонъёслы ватсэтъёс кылдытӥсь, веб-дизайнер, кирпич тырись. Дышетон программа азьланьтӥськоз вуоно арын но. 2021-тӥ арлы экспортлэсь табышсэ 115 сюрс долларозь йылэтыны чакла Можга племпредприятие. Кунгож сьӧрысь вузпоре потон азьын татысь ӧнерчиос агропром удысъя акселератор программая тодон-валанъёссэс будэтӥзы. Ӟеч выжыысь пудо уськытонъя кусыпъёсты Казахстанэн тупатыны малпало. Ми экспортэ потыны дасесь, милям ваньмыз вань, весь вань документация, ми валаськом, кызьы границаез ортчыны. Первой рассматривать карим Казахстанэз, потому что соос пыро таможенный союзэ, отын каньылгес Россельхознадзорез ортчыны, требованиос ӧжытгес. Малпаськом, что отын сыӵе ик зол развитиез ӧвӧл пока животноводство, валаськом, что ми соослы юрттыны быгатӥськом. 155 миллион манет чакламын Удмуртиысь фермеръёслы ватсаса грантъёс висъяны. Уксё пандемия вакыт юрттон вылысь чакламын. Коньдон 49 фермеръёс басьтозы, соос шаерысьтымы 16 ёросъёсын тыршо. Бадӟым люкетэз уксё Вотка ёросысь фермеръёслы мыноз, татысь тямысэз гурт удысын тыршисьёс юрттэт басьтозы. Сизьым грантъёсты Дэри ёросэ висъялозы, быдэн куать Пичи Пурга но Шаркан ёросъёсы, витьсэ Можга ёросэ. Грант басьтэм фермеръёслы курон котькуд 1,5 миллион манетлы одӥг ужан инты кылдытоно. Тужгес бадӟымез висъяно уксё — 5 миллион манет. Гурт удысын уждун туэ укмыс толэзь куспын 110 процентлы йылӥз, ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство. Туннэлы шаерысь гуртоос шорлыдын 26 566 манет басьто. Элькунъя шоро-куспо лыдпуслэсь уногез, 37 сюрс манет, Вавож ёросын пусъемын. Киясаын ужасьёслэн шоро-куспо уждунзы 34 сюрс манет котыр. Дэри ёросын 30 сюрс, ӧжытгес, 25 сюрс манет котырын Камбарка, Эгра, Шаркан, Ува, Можга но Глаз ёросъёсысь гуртоос басьто. Нош азьмынӥсь возёсъёсын уждун сярысь верано ке, тужгес бадӟым лыдпус Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын. Татын тыршисьёслэн уждунзы шорлыдын 47 сюрс манетлэсь уногес. Нош Дэбес ёросысь Зар-Медло школа выль крезьгуро инструментъёсын узырмиз. Со волонтёръёслы сӥзем огъя Россия вожвылъяськонын вормем грантлы луыса басьтэмын. Кузьымзы туэ вуиз. Табере Зар-Медло школаысь нылпиос выль инструментъёсын шудыны дышетско. Лӧптэм мылкыдзэс адӟизы милям журналистъёсмы но. Аккорды получаются у нас G аккорд пуктӥськоды. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь Максим Протопопов витетӥ классысен гитараен шудэ ини. Нош туэ берпуметӥ дышетскон араз нырысьсэ кияз кутӥз электрогитара. Мылкыдыз лӧптэмын. Лично мон туж ум витӥ. Малы? Малы ке шуоно, туж ум кутылэм потэ ни вал кыӵе ке мукет гитараез, не сыӵе акустическая, классическая. Мон малпасько, гитара котьку адямилы кулэ луоз, со душа компании, ӟуч сямен вераса. Соин ик кинлэн мылкыдыз вань, ӧвӧл сое кельтоно, ӧвӧл вунэтоно, гитараен шудоно. Так, дальше. Соль идёт. Дальше идёт. Эшшо одӥгез крезьгуро выль тӥрлык — синтезатор. Таин но пиналъёс мылысь-кыдысь шудыны дышетско. Со сяна, Зар-Медло школа крезьгуро аппаратураен но узырмиз. Со колонкаос, микшер, микрофонъёс, озьы ик проектор но басьтӥзы. Выль крезьгуро инструментъёсын узырмыны школалэн кемалась малпанэз вал. Быдэстыны луиз волонтёръёслы сӥзем вожвылъяськонын грантэз вормыса. Азинтыны со именно волонтёры культура направлениез. И милям как раз вань фундаментмы, Иван Алексеевич Жуйков, кудӥз дышетэ пиналъёсты кырӟан но, инструментъёсын но шудыны. Таӵе группаен можно, та вот та милям группамы ваньзы волонтёръёс. Онлайн-концертъёс но пуктылыны, кыӵе ке благотворительный концертъёс, мар-а, табере милемыз чертылозы пӧртэм мероприятиосы, пыриськыломы. Табере крезьгуръя урокъёссы но тунсыкогес ортчыло, шуэ дышетӥсьсы Иван Жуйков. Озьы ик кружокъёсаз но ветлыны мылкыд карисьёс йылӥзы. Нуисько кружок. Кык пол арняз соос ветло дорам, кинъёс гожтӥськемын, соосын ужаськом. Кудъёсыз шудо, кудъёсыз кырӟало. Гитаристъёсы мынам кемалась шудо ни ке, соослы секыт сокем ӧвӧл, тань синтезаторен кӧня ке секытгес на. Малы ке шуоно, та нырысетӥ татчы ваемын, азьло ӧй вал, азьло шудылымтэ, и секытгес синтезаторен всё равно. Зар-Медло школаын куинетӥ арзэ волонтёръёслэн отрядзы ужа, пиналъёс пӧртэм уж нуо. Нош табере соос та инструментъёсын рос-прос дышетскыса онлайн-концертъёс радъялозы. Пиналъёс татын быгатонлыкоесь, усто кырӟало, асьсэос ик крезьгур но гожъяло, кылбурало. Малпаназы дышетӥсьёслэн барабанъёс но басьтыны, бӧрысь удмурт рок-группа кылдытыны. Анастасия Пушкина, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунлэн тӧроез «Малпанъёсты быдэстӥсь кыз» Россия акцилы кутскон сётӥз. Александр Бречалов кыз вылэ гожтыса кельтэм куинь пиналъёслэсь Выль ар малпан-мылкыдъёссэс басьтӥз но оскытӥз, быдэстоз на эшшо кӧняезлэсь ке. Вераны кулэ, Удмуртиын акция кыкетӥзэ радъяське ини, ортчоз со шаерысь 19 муниципал кылдытэтъёсын. Озьы Выль ар азьын 600 пиналъёслэн но арлыдоослэн малпанъёссы быдэсмозы. Тодады вайтом, Россия акцилы кутскон сётӥз кунлэн азьмуртэз 5-тӥ толсуре. Таӵе иворъёс тӥ понна туннэ дасязы удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.